soivant. Ça tourne. Donc on va vous faire entendre. Tu peux pas lutter sur scène avec un enfant. Un enfant ou un chien, ça prend tout le regard des spectateurs. C'est vrai, non, je ne fais aucune comparaison, mais tu peux pas, tous les comédiens. Parents, cet enfant pour s'en occuper. Non, mais c'est quand même un chien qui a tiré le tir derrière. Alors, on va donc vous donner à entendre le dit de la fleur d'or, qui est un conte qui appartient à ce recueil d'Alexis, le romancier aux étoiles. Ce livre a quelque chose de particulier, c'est que dans mon exemplaire, il y a une dédicace. Donc, je vous la lis. Pour Michel Séoné, le romancero à la terre d'Haïti, en signe affectueux et complice, toujours, Florence Alexis, Paris, le 7 mars 88. On est toujours là. Donc, je te dédie cette lecture. Si vous étiez là tout à l'heure, vous savez qu'à un moment, je me suis pris, ou j'ai été pris pour un compose haïtien. Je vais essayer et ce qui est devenu ce livre. Je vais essayer de réitérer cet abandon de soi qui s'impose à qui veut un conter avec les mots de Jacques-Stéphane Alexis. Ces mots, Alexis les reçut de son grand-oncle, le vieux vent Caraïbe. Je serai donc ce soir le vieux vent Caraïbe et vous serez mes neveux et mes nièces. Cric. Tim Tim. Touron sans fond. Le capitaine est derrière la porte. Le capitaine est sous le lit. Petit, on plie la case. Bougie. Œil d'enfant. Allons-y les amis. Laissons-nous emporter par la grande et terrible histoire de la princesse Anacaona que l'on appelait Fleur d'Or, celle qui voulut unir les peuples caraïbes, Taïnos, Chemès, Arawak, pour chasser les conquistadors. Ouah! À mes neveux, à mes nièces, les gens voient le vent et ils s'imaginent qu'ils se contentent de souffler comme un fou. Les hommes refusent le don du cœur à ceux qui n'ont pas la même apparence qu'eux. Pourtant, tout vieux vent Caraïbe que je suis, comme chacun, j'ai aimé. J'ai eu peur, j'ai été jaloux, j'ai été brave, j'ai été lâche. J'ai souvent ri et parfois pleuré. Si dans mon existence, improbable d'être aérien, d'être de rien, j'ai eu de temps en temps des coups de soleil au cœur. Une fois pourtant, je crois, oui, une seule fois, j'ai vraiment été amoureux. Jamais je n'ai retrouvé une autre qui valait Manon pareille. Or, elle n'a été ni brise, ni aurore, ni étoile, ni rivière, ni déesse de l'eau.
Elle n'était qu'une simple femme. Mais quelle femme! Depuis sa mort, on ne m'a plus jamais appelé que vieux vent Caraïbe. Et on a eu raison. Vous avez tous entendu parler, peut-être pas tous d'ailleurs, de celle que, pour l'éternité, on connaîtra sous le nom de la fleur d'or. La grande Anacaona, qui, la première dans les Amériques, se leva contre les conquistadors. Mais vous ne pouvez imaginer quelle femme elle a été. Nul ne le peut. Peut-être, mon cousin, le fleuve l'Artibonite, se rappelle-t-il encore la grande Samba, plus ou moins. Mais, à part lui, personne ne peut se représenter cette femme. Ce que mes yeux ont vu, ce que mon cœur a éprouvé, jamais personne ne le reverra, ne le connaîtra en présence d'une simple femme. Bien sûr, Anacaona me préféra le grand cacique de la Maison d'Or, le terrible Kaonabo. Tous les livres d'histoire le relatent, mais le fin fond, le pourquoi des choses, est toujours secret. Pendant plus de 2 siècles, j'en ai voulu au grand guerrier du Cibao qui me ravit l'amour de la fleur d'or. J'ai été jaloux, affreusement jaloux. Je jure pourtant n'avoir rien fait contre le noble Kaonabo et je ne suis pour rien dans sa triste fin. Je l'ai aidé et servi comme Tulagal Arawak rend ses devoirs à son cacique. Aujourd'hui, mon cœur a perdu un peu de son amertume, aussi je peux avouer qu'à bien des égards, pas à tous, le cacique de la Maison d'Or méritait plus que moi la fleur d'or. Kaonabo était un homme sans reproche, beau, noble, impétueux comme un torrent. Peut-être était-il un peu fruste à côté de la grande reine, mais il a malgré tout sauvé l'honneur Caraïbe. Il s'est battu comme un bel hurricane. Il a été vaincu, mais la leçon n'a pas été perdue. Honneur à lui. Honneur à Haïti la belle. Ah, mes neveux, à mes nièces, vous ne pouvez pas imaginer ce qu'était la vie dans cette île du temps de nos grands classiques. Tout appartenait à tous, même aux Naborias, les Indiens soumis aux tribus. Et nous n'étions pas haïssables comme vous l'êtes devenus aujourd'hui. Celui-là avait besoin d'une banane, il la prenait. Il la prenait sans avoir à répondre à personne. Cette épée de maïs, cette pépite d'or, cette pierre bleue, chacun pouvait les saisir et en user à son gré. Les corossoles, les mamelles, les acalis, les pommes cajou, les cachéos, les abricots, fructifiés pour tous. Et les oiseaux, vous avez massacré les oiseaux! Combien de flamants roses, combien de poules jolies, combien d'ibis bleus restent dans le pays? Bien peu, hélas. Ils volaient au-dessus de nos palmiers guanos, sur nos yakuyagas d'argile rouge, nos villages indiens, parmi nos gigantesques statues de dieu Gémès. Bien sûr, on travaillait un petit peu. On cultivait un peu de coton, des yuccas, le maïs, on fabriquait quelques cassaves, des poteries, nos armes et nos ajoupas. Mais chacun travaillait selon son cœur. Il reste bien peu de choses
de nos belles sculptures, de nos gravures murales aux fraîches couleurs, de nos peintures chantantes. Il y en avait pourtant partout, dans toutes les grottes, au sommet des montagnes, sur les falaises des côtes. Le soir, nous nous mettions nus, le corps peint d'un beau rouge ardent, et nous dansions d'invraisemblables ballets sous la lune. Nos budios, nos prêtres, frappaient leurs cymbales et leurs tambours. Nos poètes déclamaient leurs poèmes sonores comme nos rivières. Nos tequinas dansaient et les sambas chantaient les chants d'éternelle félicité. Ah, la joie est morte en Quisquaya la Belle. Tout compte fait, on n'a jamais plus été heureux depuis l'arrivée de ces maudits Espagnols et des autres. Ouah! Mais je m'emporte et tel n'est pas mon propos. Surgit cette fleur d'or, tout un chagrin s'exclama. Mais moi, je l'avais vue poindre, bourgeonner et s'ouvrir à Buenatel le dieu soleil. Les pieds de la fleur d'or étaient plus beaux que les scarabées rouges et or du plateau central. Ils étaient cambrés, polis, intelligents. Et ses orteils étaient de véritables bijoux, vifs, ronds. Je m'enroulais sur ses pieds et ils vivaient en moi comme des oiseaux tièdes et respirants. Je coulais ma langue de ses chevilles à ses genoux, le long de ses jambes couleur de Nakara, ses jambes tendres, impatientes et douces comme de belles cannes créoles. Je léchais à petits coups l'aubergine de ses cuisses. Le grain de sa peau, à l'endroit où elle s'affleurait, avait un goût que n'ont plus nos jasmins. Je prenais son sexe emplumé dans ma bouche devant, alors sa pulsation capricante se communiquait à ma chair vaporeuse et je devenais ce que nul vent ne pourra plus être. Une palpitation fraîche, parfumée, qui couvrait, englobait et frisait la Caraïbe tout entière. Les fleurs que j'emporte dans mes dents certains soirs n'ont point de liqueur comparable à celle de la fleur d'or. Sa croupe était un art, 2 œufs du délice, suspendus dans l'espace, double croche musicienne, petit soleil gémellaire aux lentes libations. Je contournais la pluie de ses hanches pour me pelotonner au creux de ses reins, coquilles mélodieuses, volutes d'aromates, lambies roses. Son ventre, dessiné et redessiné par sa respiration, se mouvait comme la gélatineuse, la viteuse, l'éternelle méduse de la vie. Son torse était l'élan, la forme, la force, la grâce et la carnation de l'amour lui-même. Ses seins,
Ces seins d'un jet modulé circonscrivaient la poire, l'olivette, le muscat, la joyeuse et philosophale orbe des saisons. Quand elle élevait ses mains jointes, l'ogive, lancéolée de ses bras, montait au ciel, telle une prière matinale. L'immense ovale, la vulve noire de ses yeux, s'ouvrait tels les songes inachevés. La parabole, la débandade, l'ordre nocturne de ses cheveux tombaient d'un coup, comme le rire ténébreux des tropiques. Quand Anacaona dansait, elle recréait l'arcane mystérieuse de la joie, toutes les cadences du sourire, les spirales, les arabesques de la gelée vivante au long des printemps. Quand la reine chantait le grand arreito des papillons noirs ou l'oiseau lumineux du plaisir, quand la fleur d'or poétisait et disait le grand récitatif du bonheur, la Caraïbe entière se sculptait de silence. Le jour arrêtait sa marche et la nuit venait écouter, songeuse, immobile. Oui, mes neveux, oui, mes nièces. La fleur d'or hésita longtemps, mais elle me préféra le grand Kaonabo. Venait en effet le temps des rages et des barbaries. La reine se devait à son peuple. Son choix fut judicieux, car moi, vieux en Caraïbes, si j'étais comme elle, un grand samba et matouenne de sang royal, elle était toute la Caraïbe. Elle était esprit, sagesse, sel, foudre, feu, flèche, guerre, terre, ciel, reine enfin. Tous savent ce que fit Anacaona la Grande avec son terrible époux royal, Kaonabo, cacique de la Maison d'Or. Lui à sa droite, et moi, le vivant Caraïbe, son ami, à sa gauche. Mais pourquoi ce temps amer où la grande fleur d'or, ses danses, ses chants et ses poèmes, volaient au-devant de la nation chémesse en armes? C'est toute une petite histoire que je veux vous conter. Une histoire que ne dit aucun livre. Une véridique et belle histoire pourtant. Je veux vous dire le secret du jour du sang. Or donc, après que le grand Kaonabo fut pris, après qu'à la Vega Real furent tombés 100 000 guerriers de Haïti la Belle, après que Anacaona eut lancé à travers les îles son dernier mot d'ordre, son poème Haya Bombay, plutôt la mort, une grande idée royale germait dans le cœur de la fleur d'or. Elle pensa que si Cristobal Colón, Bobadilla et Ovando avaient triomphé jusque-là, c'était que les conquistadors disposaient d'armes fulgurantes que n'avaient pas les peuples taïnos. Il fallait donc faire déferler sur eux un tel déluge de flèches, de lances, de saguets, que leurs arquebuses, leurs canons sculptés ne puissent répondre de tous les côtés à la fois. Elle conçut à cet effet un plan génial. À la vérité, tous les empires des Amériques étant menacés par les envahisseurs, il fallait alerter tous les souverains, aztèques, mayas, incas, pour qu'ils agissent de concert avec les chémesses, les taïnos et les Caraïbes. Toutes les forces rassemblées fonderaient aujourd'hui comme un immense hurricane dans un bruit de tonnerre sur les envahisseurs aux armures d'argent. Ils seraient d'un coup écrasés, comme si le ciel lui-même leur tombait sur la tête. La fleur d'or décida en conséquence de proposer la paix. La fleur d'or proposa en conséquence de proposer la paix.
Aussitôt après, moi, du vent Caraïbe, je partirai en grand secret à Tecnopitlan, en Tierra de Anahuac, voir le grand roi Moctezuma. Et aussi, Cuauhtémoc, le grand chef aztèque, qu'on appelle aujourd'hui Guatimozin. J'irai aussi dans le Yucatan, prévenir l'empereur Maya. Enfin, à Cusco, conférer avec le fils du soleil, le roi Atahualpa, et avec les autres rois incas des grands empires et quechua du Sud. Je revois encore les derniers beaux jours de la fleur d'or dans sa capitale, Yanagua la Belle, au cœur du Charagua. Le corps teint d'une éclatante couleur garance grâce au baie du roucou, poudré de poussière d'or des pieds à la tête, la reine ne portait pas un seul bijou, nu, pour se faire pénétrer par Boitadel, le dieu soleil, inspirateur des grandes pensées, et le soir, sous l'Oaguana, la lune, égérie de la sensibilité, sans avoir pris aucun aliment de toute la journée, Acaona réfléchissait. Toute découverte dans le hamac royal, tendu au ras du sol. La nuit était bleue sur la grande place devant le palais de la reine. Les grands sémesses de pierre avaient été tous transportés là et dressés de place en place autour de la fleur d'or, leur masse polychrome. Ils écarquillaient leurs yeux fauves de bêtes divines. Ils arrondissaient leurs narines ravies d'enfants farouches et ouvraient des gueules aux harmonieuses grimaces célestes. Vêtus de pampagna, un cache-sexe de feuilles d'oranger, les suivantes de la souveraine se tenaient à distance, leurs palmes à la main, et moi, vieux vent Caraïbe, je me tenais accroupi auprès de la fleur d'or, me balançant, mon calumet de feuilles de cohiba aux narines. À gauche, derrière la Dohu, les ajoupas, ondulait un champ de maïs d'émeraude. À droite, la rivière coulait comme une grosse larme. Plus au fond, apparaissait le plateau de terre ocre et dénudé. Enfin, s'étageait dans les lointains l'autre mer de nos montagnes cérulées. La fleur d'or dormait. Les suivantes de la reine se rapprochèrent. L'une d'entre elles modula alors des deux bras un exorcisme symbolique sur le front de la fleur d'or, tandis que les autres faisaient onduler sur la souveraine leurs bras, comme des vagues en un ordre entrechoqué. Une musique, acide et syncopée, s'éleva. Une des jeunes filles avança, s'allongea sur le dos, appuyée sur les coudes, saisit du bout de ses orteils le bord de la couche, qu'elle se mit à bercer doucement. L'autre jambe repliée, une autre s'agenouilla face contre terre, les bras allongés en avant, les cheveux projetés en direction de la grande statue de Sémès en pierre blanche, et resta là, immobile, la nuque découverte. Anacaona poussa une longue plainte dans son sommeil. Et toujours endormie, dans le hamac, elle commença la danse des sommeils agités, les sommeils désormais agités de toute la nation chémesse. La fleur d'or semblait flotter au-dessus de la terre, sous les bras remués de ses suivantes. Elle était couchée, mais elle dansait. Sa jambe droite s'éleva lentement, comme un long flamant rouge, tout tendu dans l'envol. Sa cuisse se mit à vibrer, communiquant jusqu'aux pieds brandis, tendus, pointés sur l'Orient, un frémissement qui disait l'épouvante.
Le membre resta ainsi suspendu dans l'espace, la jambe gauche traînée à terre, abandonnée, et se roulait doucement, en proie à l'amour et exprimant le ravissement inapaisable des étreintes haïtiennes. Le beau sexe emplumé de la reine respirait doucement, ouvert, chaste, comme les gaies corolles des orchidées sauvages de la forêt des pins. Calme tendresse des fluences caraïbes, douceur, plaisir de vivre. Et moi, d'une nature toujours radieuse et ravie, son ventre était remué comme nos plaines à l'époque du travail, labouré et creusé de sillons et de monticules. Il dansait, mirage des labeurs quotidiens, avant l'invasion des hidalgos barbares. La musique se fit contractée, rugissante, cadencée et aboyeuse, comme les chiens dévorants que déversaient alors les caravelles espagnoles sur les plages du doux peuple de Charagua. Les seins de la fleur d'or bondissaient vers le ciel, terrorisés, ainsi que les jeunes filles indiennes à la vue des chevaux des conquistadors. Mais le beau coup sculptural de la reine tournait inlassablement, tournait la poterie éternelle de la vie recommencée. Le visage long et bridé était désespoir et détresse. Quant aux bras, ils battaient rythmiquement l'air furieux. Ils étaient haine, guerre, bataille. La fleur d'or se calma. La danse des sommeils agités était terminée. Vint le rêve des joies anciennes. Il s'approchait dans le lointain. Il s'approchait dans le lointain comme un halo de soleil dans la nuit bleue, juste au-dessus du plateau ocre et dénudé, au-dessus de la rivière. Dans une poussière lumineuse, sautaient des nuées d'enfants. S'élevaient et retombaient des échos de cris d'allégresse, la rumeur de la mer, la chanson des pirogues sur les fleuves, le balancement des abricots et des bananes au-dessus des hommes endormis. Le rêve s'approchait, il traversa la rivière, auréole de lumière, apparut sur la place comme un petit enfant diaphane, et enfin pénétra dans le corps de la reine. La fleur d'or se leva aussitôt de sa couche, mais elle dormait. Elle dansa. Mais elle dormait. Elle dansa toutes nos joies anciennes. Oui, mes neveux, oui, mes nièces. Le pas de la reine était pur et simple, comme celui de la lumière. Quand elle lançait ses talons, comme le font encore aujourd'hui nos petits rois des bandes de carnaval, il semblait que le jour se levait sur la nature endormie. Son corps était une immense goutte de rosée, ses bras étaient des branches et ses doigts des rameaux. Un tambour palpitait comme un cœur à travers toute la nature. La fleur d'or papillotait selon l'ancienne chorégraphie qui s'est quelque peu conservée, évoquant les baignades sur les plages, tournant sur elle-même, recréant les ouvrages du potier, les mouvements du sarcleur, les roulades des pépites d'or dans la main du récolteur, tous les sobres et doux travaux des hommes heureux. Elle rappela tout. Les piroguiers, les chasseurs, les pêcheurs, les sculpteurs, les bûcherons, les orfèvres,
et les bâtisseurs. Nous revîmes les promenades, les jeux du bateau, sorte de jeux de football que nous avons chez nous, les Chimès. Nous revîmes les fumeries du tabaco, les parades, les sacres de nos caciques, les accordailles, l'accouchement des femmes, la croissance des plantes et des enfants, l'humeur des saisons, les jeux candides des adolescents énamourés sur les plages, la force et l'épanouissement des corps, la vieillesse, courbant et pliant peu à peu les hommes, les incantations savantes des boutios, nos prêtres, le gai rituel de la mort, le gai rituel de la mort, l'allégresse des veuves des Nitainos, accompagnant leurs époux dans la tombe. Oui, neveu, oui, mes nièces, à Nakaona, danser toutes les joies anciennes de Quiscaya la Belle, et même, à un moment, la nuit sembla jaillir de l'immense, de l'irréelle nuitée de ses cheveux bleus. Une folle giration anima soudain la fleur d'or. Elle était devenue Boanatel, le dieu soleil lui-même. Son corps, arqué et frémissant, nous fit revoir toutes les chatoyantes couleurs des couchers du soleil caraïbe. Elle descendait spasmodiquement avec d'ultimes scintillements et s'allongea dans le hamac royal. Le sommeil paisible la reprit. On vit la reine bondir soudain et retomber sur sa couche à l'approche du cauchemar des cavaliers dorés. Ils venaient, à droite, traversant la rivière, comme une nuée de bêtes monstrueuses, avec leurs armures d'or, leurs montures noires et brillantes, leurs plumées, leurs arquebuses et leurs rapières. Mais un boutio, un de nos prêtres, se dressa et les conjura. Ils disparurent dans l'eau d'argent, puis reparurent, galopant sur le plateau creux. La reine se calma dans sa couche. Une immense armée de Tainos vêtus de bré fit face aux envahisseurs et la bataille de la Vega Real commença. Sous la conduite de leur capitaine, les guerriers rouges s'élançaient vers les cavaliers, lançant des nuées de flèches avec leurs arcs, des grêles de pierres avec leurs frondes et brandissant leurs bâtons. Le cri de guerre de la Caraïbe retentit comme une chanson d'amour dans la savane. Les sauvages élans du courage et du désespoir dans le cœur des hommes. Les morceaux de soleil que lançaient les hidalgos faisaient de larges brèches dans l'armée indigène, dont les vagues refluaient l'une sur l'autre pour se ressouder comme un animal divin et charger sans cesse les conquistadors. Ah! Mais bientôt, il n'y eut plus qu'un monceau de cadavres, de corps blessés, d'hommes renversés mais ruants, un amas épique et opiniâtre qui s'avançait toujours sur l'ennemi. Le son du lambi résonna alors 7 fois. Son Altesse, notre grand Mathuel Wanonex, s'était enfin résolu à donner l'ordre de la retraite. Le sommeil de la fleur d'or était pourtant dolent, mes neveux, mes nièces. Dans ses yeux apparut soudain le terrible Kaonabo accueillant les conquistadors qui venaient demander la paix. On vit le cacique de la Maison d'Or accepter les soi-disant bracelets royaux que les Espagnols prétendaient lui offrir en hommage. Les bracelets royaux. On lui passa les menottes dans le dos. Il était emporté prisonnier sur le dos d'un cheval. Dans le lointain, on le distinguait encore, se débattant avec furie, gonflant ses bras gigantesques pour tenter de briser les bracelets de fer.
se réveilla. Ses suivantes reculèrent. Elle se dressa, nue, toute vermeille et poudrée d'or, véritable astre du matin. Oh, Ameneux, mes nièces, que la fleur d'or était grande et belle. Si reines et rois, si les queens, les kings, vivaient la vie de leur peuple comme le faisait la fleur d'or, les hommes n'auraient pas connu toutes les souffrances qu'ils endurent encore aujourd'hui. Anacaona se dressa donc de son hamac et on eut l'impression que l'île Haïti elle-même se mettait debout. D'un signe, elle demanda son grand verre de plumes de paradisier, sa clochette, son sifflet d'or, tous ses bijoux merveilleux. Un grand moment de la Caraïbe allait avoir lieu. Le peuple se rassembla. Les Mitainos, les chefs, les Boïtos, les hommes libres, les Naborias, les hommes soumis aux tribus. La reine avait mûrement réfléchi. Elle avait jeûné, dormi. La mémoire, les cauchemars, les rêves et la voyance lui étaient venus. La grande Samba allait poétiser et donner ses ordres à la nation chémesse par ses grands areitos patriotiques qui retentiraient, telle une sonore harmonie combattante, sur toute l'île monstrueuse. Les visages étaient attentifs, les oreilles médusées. La fleur d'or scanda d'abord le poème des esclaves mineurs, ceux qui travaillaient au fond des canyons orifères. Elle déclama le désespoir des familles dans le repartimientos, le fouet des commandeurs, cinglant au-dessus du rire des cours d'eau. Les épidémies apportées par les hidalgos, la vérole, la petite vérole, faisant des ravages parmi les prisonniers entassés dans les cases. Les suicides collectifs, après de longues nuits de prière. Enfin, l'interminable aboi des prêtres espagnols appelant les Indiens à se convertir aux dieux des esclavagistes, les croix, les cagoules, l'ensemble des prières planant au-dessus de l'extermination systématique d'un peuple entier. Puis la grande Samba chanta le poème des enfants égorgés. Le sang teignant le fil des torrents, la joie des caïmans et des requins, le vol lubrique des malfinis et des condors sur les charniers. Anacaona dit l'exode nécessaire de ceux qui n'étaient pas en état de combattre. Elle récita le poème des adolescents et des nubiles qui recommenceraient la vie et la grande geste du peuple chémesse réfugié au sommet des plus hautes montagnes. Le peuple écoutait, silencieux, approuvant de la tête, les yeux baissés. La reine termina en psalmodiant un poème de guerre qui appelait à la paix. Un poème de guerre qui appelait à la paix. La fleur d'or ordonnait à tous les princes de sang royal, leur grâce, les guaochéris, leurs seigneuries, les baris, leurs altesses, les matuéries et tous les caciques de l'île, de venir la rejoindre dans 3 jours à Yaguana, sa capitale. Elle dit qu'elle avait décidé d'accepter les offres de paix des conquistadors, ceux qui, hier encore, s'étaient emparés du cacique de la Maison d'Or qui venait proposer la concorde. La surprise ne connaissait plus de bornes.
dans le peuple rassemblé. Mais la fleur d'or parlait d'une voix royale. Elle était le plus grand trésor de la vieille sagesse de la nation Shemes. Anacaona n'ordonnait que ce qui correspondait aux exigences nationales, les seules choses possibles. Sa grande voix musicienne s'enflait, s'élargissait sans cesse, chantant des vers riches et sonores où passaient tous les parfums de la terre natale. Dès que la fleur d'or aurait fini de poétiser, les sambas partiraient au pas de course dans tous les sentiers de l'île pour porter à la nation les poèmes dans lesquels la grande souveraine envoyait ses messages et ses ordres. Mais vous allez demander comment la fleur d'or comptait-elle amener les conquistadors à accepter une paix sincère? Telle était la question que chacun se posait. La reine s'était dépouillée de son grand manteau de plumes. Elle avait jeté à terre tous les bijoux qu'elle portait, son sifflet, sa clochette d'or de samba. Anacaona faisait le tour des grandes statues des Émesses en silence. Elle posait son front sur chacune des bouches grimaçantes. Puis elle rentra dans la youpa royale. Elle en sortit peu après, la dérobée, vêtue d'une courte nahu, une courte culotte, l'arc au poing, sa fronde à la hanche. Nous partîmes, elle et moi, dans les rayons roses du matin. Ce que fit la reine au cours de son voyage, moi, vieux vent Caraïbe, j'en ai été stupéfait. Nous étions rapidement arrivés au bord de la mer. Elle s'arrêta. Elle se mit à chanter soudain, d'une voix si mélodieuse, que tous les poissons, toutes les fleurs vivantes de la mer sortirent de l'onde, s'avançaient vers nous, d'immenses raies bouclées aux longues queues, des béquines bleues, des thasards gris, des pantoufouillés, des poissons docteurs, des hirondelles de mer, des méduses, des requins, des anémones, des buissons de coraux. Tant et tant de poissons et d'animaux de la mer Océane que je n'avais jamais cru qu'il existât un tel peuple dans les jardins sous-marins. La fleur d'or parlait au peuple de la mer en une langue aux sonorités étranges. Les poissons et les plantes animales se mirent tous à danser, puis refluèrent de nouveau vers la mer. Anacaona les suivit. Je la vis disparaître dans les flots. J'attendis une journée entière, me désespérant, croyant que la fleur d'or avait péri dans la mer, dans sa folle idée de s'initier à tous les merveilleux secrets des mystérieuses danses du peuple des profondeurs. À la nuit tombée, miracle! Je vis la reine sortir de l'onde, souriante et radieuse. Oh, mes neveux, mes nièces, la démarche de la fleur d'or avait toujours été une chose extraordinaire. Je vous en ai parlé, je crois. Mais ce que je vis quand elle émergea de l'eau était simplement impensable. Son allure défiait toute parole. C'était tellement beau que j'en demeurais abasourdi. Ainsi, la fleur d'or s'était assimilée en une journée tout l'art natatoire, tout le frémissement preste et languide, cette divine merveille fusante, jaillissante, gélatineuse et vénusienne des abysses caraïbes. Mais la reine me faisait un signe impérieux
je rassemblai toutes mes énergies pour m'arracher à ma contemplation et marcher à sa suite. Nous marchâmes toute la nuit. Et au petit matin, nous atteignîmes les rives du lac Asulei. Là encore, Anacaona se mit à chanter d'une voix paradisiaque, et je crois que l'air lui-même s'était immobilisé de ravissement. Je vis, alors je l'ai vu, tous les caïmans du lac silencieux. Ils se précipitèrent au pied de la reine. S'avancèrent également des fourrés d'immenses troupes d'iguanes, de caméléons, de lézards verts, des serpents gigantesques, des petites couleurs, des soudes d'argent, des anolis, des mabouillas, tant et tant de rampants que jamais on ne pourra imaginer rassemblement plus extraordinaire. La fleur d'or leur parla à eux aussi en une langue mystérieuse. Ils se mirent alors à danser et s'enfoncèrent dans les grands bois. La reine les suivit. J'attendis une autre journée, me désolant. Et le soir, celle que je croyais dévorer apparut. Ciel. La veille, mon cœur avait failli s'arrêter. Mais cette fois, mes neveux, cette fois mes nièces, la reine n'était plus une simple femme. La fleur d'or avait une telle souplesse en s'avançant que les lignes de son corps mouvant dessinaient un entrelac de filigranes et d'arabesques fugitives qui éblouissaient les yeux. Ainsi, après avoir fait sien l'art des poissons dansèrent, la reine allait capter la légendaire souplesse des reptiles. Non, elle n'avait plus d'eau. Et nous repartîmes, marchant toute la nuit. Le matin, nous parvenions à la plus haute cime de la chaîne de la Selle. La reine chanta encore. Et tous les oiseaux que le ciel peut contenir accoururent. Elle leur parla. Ils se mirent à faire des rondes et des courbes folles dans le ciel, puis ils emportèrent la fleur d'or, droit dans les nuages. À la nuit tombée, je me demandais encore si elle ne s'était pas abattue sur le sol quand je vis venir une immense escadrille d'oiseaux. La fleur d'or volait à leur tête au milieu d'une troupe de flamants royaux. Oh, mes neveux, mes nièces, Anacaona avait appris à voler comme les oiseaux. Ce à quoi j'assistais me remplit d'amour, d'un amour si débordant que je crus en mourir. Chacun de ses bras avait une telle splendeur, une telle grâce dans l'envol. Ses hanches ondulaient avec une telle souplesse. Ses jambes ramaient l'air avec une telle perfection que ça n'était presque cruel, presque inhumain d'atteindre une telle beauté. Je savais maintenant que nul rejeton de la race des hommes ne pouvait résister à Anacaona et au peuple Chemès. Pourtant, mes neveux, mes nièces, comme vous le savez, je devais apprendre qu'il existe des êtres qui ont l'apparence humaine, mais qui ne sont pas de l'espèce humaine. Si un humain peut assister à un tel spectacle sans être ému, déchiré par de tels sommets de la beauté, il faut refuser à la race des conquérants et des écraseurs d'hommes le nom d'être humain. Même le Mapoya, le diable Chemès, n'a pas pu les créer. Pendant des jours, à la tête de ballerines, de tequinas et de samba, Anacaona offrit aux conquistadors qu'elle recevait, à la noblesse indienne et à l'immense peuple rassemblé de tels spectacles que jamais notre terre ne peut en perdre la mémoire. Tous ceux qui verront le jour
et grandiront en Quisqueya la Belle, de ce fait, seront dansés de naissance et pour l'éternité. Ce qui eut lieu à Yaguana pendant 8 jours pour honorer la visite des Espagnols qui venaient pour signer la paix ne peut s'appeler ballet. Ce n'était plus de la danse. C'était le trésor même de la vie, le seul bien que possédera jamais l'homme, son cœur. Comme vous le savez, le dernier jour fut le jour du sang. Les hidalgos étaient moins que les bêtes féroces de la mer, de la terre et du ciel, puisqu'ils regardèrent et accomplirent malgré tout le crime. Le conquistador ne savait pas que la beauté existait. Il ne connaissait que l'or. Le conquistador n'était pas un être humain. Peut-être n'était-il pas tout à fait animal. Le conquistador mit la main à sa croix dans le Cantara, et son hôtesse, la reine, fut saisie. Toute la noblesse de la nation chémesse fut égorgée, la ville rasée, et le peuple entier emmené captif. Comme vous le savez, on raconte que la reine fut pendue, mais moi je peux vous le dire. Elle fut brûlée vive. Alors que les flammes montaient autour d'elle, la fleur d'or dansa sur le bûcher et chanta le plus beau poème de la Caraïbe. Elle mourut comme meurt un grand samba, comme nous devons tous apprendre à mourir. Ce fut sa transfiguration. Et de ce ballet final, je n'en dirai un mot. Vous voyez, neveu, vous voyez, mes nièces, la fleur d'or a malgré tout eu raison. Elle a triomphé. De toute façon, il était impossible de vaincre les Espagnols. Ils seraient revenus encore après la défaite. La fleur d'or a triomphé parce que, de toute façon, le peuple chémesse devait périr en tant que peuple. Ce qui eut lieu pendant les jours qui ont précédé le jour du sang, la fleur d'or le donna à notre terre pour l'éternité. Et ce ne fut jamais perdu. Notre cacique, Henri, l'a transmis aux nègres et aux indiens qui combattirent sous ses ordres dans le Charagua et le Baoluco. Padre Jean le recueillit, ces nègres révoltés, ces indiens marrons et ces ambos le transmirent au peuple de 1804. Nous sommes tous les fils de la fleur d'or. Quand, à la fin de la grande guerre de l'indépendance, j'ai assisté à la bataille de Vertières, j'y étais. Je peux dire que ce fut la réalisation des grands palais qui précédèrent le jour du sang. Devant la redoute de Vertières, j'ai vu de mes yeux la fleur d'or voler et danser au-devant des bataillons fanatisés de l'empereur Dessalines. Et moi que vous voyez là, parler, vous dire ce conte avec la voix du vivant Caraïbe, je peux vous dire que j'ai vu, oui, j'ai vu de mes yeux vus la fleur d'or prendre dans ses bras le corps de notre Jacques Soleil pour le porter vivant vers Haïti futur. Vous voyez, je ne peux plus être amoureux. Il y a eu bien des femmes de lumière dans notre île.
Mais qui me rendra jamais Manon pareil, la fleur d'or? Et le vieux vent caraïbe passe pour un vieux fou et un hâbleur.